Aujourd'hui, je vais vous raconter une magnifique histoire. Le vaillant petit gorille. Un texte de Nadine Robert et des illustrations de Gwendal Lebec. Dans un grand nid de feuilles, vivent un vaillant petit gorille et son grand-père. Autrefois le plus fort, grand-père se fait vieux. Il se trouve chanceux d'avoir un petit-fils toujours prêt à l'aider. Petit gorille, irais-tu me chercher les 3 œufs que la grue a promis de me laisser au bord de la rivière? Chouette! Répond le petit. Des œufs pour le dîner! J'y vais de ce pas! Surtout ne les casse pas, prévient grand-père. Petit gorille bondit de branche en branche jusqu'à la rivière. Vervet, qui se repose à l'ombre d'un buisson, entend le petit singe dans les feuillages. Petit gorille m'a l'air bien pressé. Où court-il donc comme ça? Il décide de le suivre. Arrivé sur la berge, Petit gorille voit les 3 belles coquilles qui attendent au soleil. Bonjour, jeune gorille. Que fais-tu donc ici, si loin de ton nid? Demande le flamant rose, debout dans la rivière. Je viens chercher les œufs que la grue a laissés pour mon grand-père. Tu es bien vaillant, lui dit l'oiseau. Petit gorille ramasse les 3 œufs et les pose délicatement dans le creux de son bras. Caché derrière une vieille souche, Vervet, le curieux, observe de loin. Encore regardez-vous comme ça, Vervet? Interroge le chimpanzé du haut d'un figuier. Oh, vous voyez ça? Juste sous nos yeux. Ce méchant petit gorille vient de voler les œufs de ce pauvre flamant rose. En êtes-vous bien certain? Oh, absolument. Oh, le vilain bandit! Courons vite à cette rousse! Petit gorille, ses 3 œufs sous le bras, prend le chemin de la maison. Il se répète tout bas. Oh, il ne faut pas casser les œufs. Il ne faut pas casser les œufs. Sur sa route, il croise l'autruche qui le salue. Bonjour, petit gorille. Qu'est-ce qui t'amène si loin de ton nid? Je rapporte ces œufs à mon grand-père, explique-t-il. Mais j'ai peur de les casser. Prends quelques-unes de mes plumes et emballe ton précieux repas avec, pour le protéger. Le vaillant petit gorille enveloppe son dîner avec soin. Camouflés derrière une butte, Vervet et Chimpanzé les observent de loin. Que regardez-vous comme ça? Interroge Bonobo, suspendu à une branche. Vous voyez ça? Juste sous nos yeux! Ce méchant petit gorille vient d'arracher les plumes de cette pauvre autruche. En êtes-vous bien certain? Absolument! Le vilain chenapan! Courons vite à cette rousse! Petit gorille poursuit sa route. En passant le petit pont, quelqu'un l'appelle. Petit gorille! Petit gorille, aide-moi! Que t'arrive-t-il, singe bleu? Ma queue est coincée dans cette liane! D'un coup de dent, Petit gorille tranche la liane. Dissimulé derrière un tronc d'arbre, Vervet, Chimpanzé et Bonobo les observent de loin. Que regardez-vous comme ça? Demande Mandrille, qui dévore une tige à l'ombre d'un bananier. Vous voyez ça? Juste sous nos yeux! Ce méchant petit gorille vient de mordre la queue de ce pauvre singe bleu! En êtes-vous bien certain? Absolument! Oh, le malotru! Courons vite à cette rousse! Essoufflé et mécontent, Petit Gorille arrive à la maison. Halte là, méchant Petit Gorille! Crient les 4 singes qui l'ont rejoint. Si tu crois t'en tirer comme ça sans être puni,
Tu te trompes! Apeuré, Petit Gorille se retourne. Mais... puni? Pourquoi? Bafouille-t-il. Regardez! Je n'ai pas cassé les œufs! Oh, puni pour avoir volé les œufs du flamant rose. Puni pour avoir arraché les plumes de l'autruche. Hurle tant qu'un chimpanzé et bonobo. Puni pour avoir mordu la queue du singe bleu. Grogne Mandry. Mais je n'ai rien fait de tout ça. Pleure Petit Gorille. Ce n'est pas juste. Les singes en colère encerclent Petit Gorille, qui pousse alors un grand cri. Grand-père ! Soudain, la terre tremble. Des bruits de pas lourds s'approchent. C'est l'hippopotame géant qui est sorti de la rivière. À la vue de cette énorme créature, Vervet, Chimpanzé, Bonobo et Mandrill reculent de peur. L'hippopotame géant ouvre sa gueule immense. Dans sa bouche se cache un petit oiseau. Perché sur une grosse dent de l'animal, il pépille. Petit Gorille dit la vérité! J'étais là lorsqu'il est venu chercher les œufs laissés par la grue. J'étais là lorsque l'autruche lui a donné des plumes pour emballer les œufs. J'étais là lorsqu'il a porté secours au pauvre singe bleu qui avait la queue coincée dans une liane. Avant de traiter quelqu'un de vilain ou de voleur, assurez-vous d'avoir tout vu et tout entendu. Sous les regards stupéfaits des quatre complices, l'hippopotame referme ses mâchoires effrayantes et s'en retourne vers la rivière. Grand-père surgit alors des hautes fougères. Te voilà, mon petit. J'ai entendu des cris. Es-tu blessé? Non, non, tout va bien. Petit Gorille, encore tout abasourdi, donne les trois œufs à son grand-père. Que ferais-je sans toi, mon vaillant Petit Gorille? Fin de l'histoire. Cette belle histoire est disponible à votre bibliothèque.